Léonard! Attention! OK, il est dans la palette, attention. Pété sur le nez, mon gars. Aïe aïe. Non, c'est faux. Pieds sont morts! C'était où? Ah, OK. Il n'y en a pas dans le coin, non? Non. Attention, il y en a qui sortent. Ah, c'est fait avoir. Hey, palette avec le... OK. Je viens de voir, il est pas. Attention, attention. On va essayer d'aller freezer là-bas. Oh!
Ah, c'est pas une vraie, c'est pas une vraie. Tu l'as rendu, eux autres? Tu l'as rendu? Oups, là! Oups, là! Là, c'est jammé. Hey Tom, il y a quelqu'un là, dans le coin. Tu regardes le poignet. Hein? Il est dans le coin. Non, il n'y a rien. Ouais, mais il y a juste ce barre. Je vais t'essayer. Mais attention, il y a quelqu'un dans le coin. Dans le coin. L'autre bord, là. Attends. Ah, tué! Ah, y'en a-tu un à l'autre bout? Y'en a-tu un à l'autre bout? Ok, il est mort. Il est quoi ici, là? Là? Ah, elle est posée, c'est bon. Ok, il est mort. Hip! Ah, là, c'est mort. Mourir. On va être filmé en attendant. Attention. C'est le seul gun que j'ai trouvé. Attention, attention. Il commence à être proche un peu. Hé, t'as des amorces, t'as des amorces. Tu peux juste la désamorcer. Ok, game over. Fini. 3, 2, 1, go! Elle était où, elle? Ah, c'est pas grave, on n'est pas mort. C'est bon, ok. Attention, Michael, ça se peut que tu fasses tirer dessus par en temps.
OK. Attention, il y en a un prof. Attention. Ah, OK. Tu as accepté maintenant. Tabarnak, il n'a pas vu ça, allez. Wow. Il est sur la tête. Bon, les gars. Pas mal, les gars. Vas-y, go, go, go. C'est fini! Ah non, il en reste une. C'est beau. Continuez. Non, il en reste une. Je l'avais pas vu. Un, deux, trois, go!
On switch sur place. Déplace à terre. Attention, attention. Déplace à terre. Ouais, essaye de glisser ici, là, comme même, au pire. Glisse. Quand tu veux t'avancer un peu avant, vas-y là au pire. Attention, OK, il y en a un mort. Attends, on y va doucement. Attends. Attends, mouche. Parce qu'il y en a trop. Ah ouais? OK. On va laisser là. OK, allez. Je l'ai. Faut juste que je sois capable de me rendre. Veux-tu mon gun? Attends, là. Attends, parce que si je sors l'épaule, ils vont m'avoir. Attention. La batterie n'est pas bien forte, mais ça marche. Faut que je sois capable de sortir, là. Attention. Yes. Attention. Yes! Yes! Fini! Yes! Good job. Yes! Ouais? Ça va bien. Tu es un petit peu agressif des fois. Yes, on est. Good les boys.